le rétablissement de la statue de Henri IV. Je voyais s'élever, dans le lointain des âges, ces monuments, espoir de son roi glorieux. Puis je voyais crouler les fragiles images de ces fragiles demi-dieux. Alexandre, pêcheur des rives du Pirée, foule ta statue ignorée, sur le pavé du Parthénon. Et les premiers rayons de la naissante aurore, en vain dans le désert, interrogent encore les muets débris de même nom. Qu'ont-ils donc prétendu, dans leur esprit superbe, qu'un bronze inanimé dut les rendre immortels? Demain le temps peut-être aura caché sous l'herbe leurs imaginaires autels. Le proscrit à son tour peut remplacer l'idole. Les piédestaux du Capitole, s'il a des trônes Marius. Aux outrages du sort insensé qui s'oppose, le sage de la fronde en frémit Théodose sourit avec Démétrius. D'un héros toutefois l'image auguste et chère, hérite du respect qui payait ses vertus. Trajan domine encore les champs que de Tibère couvrent les temples abattus. Souvent, lorsqu'en l'horreur des discordes civiles, la terreur planait sur les villes, au cri des peuples révoltés, un héros, respirant dans le marbre immobile, arrêté tout à coup par son regard tranquille, les factieux épouvantés. Et quoi? Sont-ils donc loin, ces jours de notre histoire, où Paris sur son prince osa lever son bras, où l'aspect de Henri, ses vertus, sa mémoire, n'ont pu désarmer des ingrats? Que dis-je? Ils ont détruit sa statue adorée. Hélas, cet horde égaré mutilait les reins renversés. Cependant, des morts suant la sainte asile, leur sacrilège main demandait à l'argile l'empreinte de son front glacé. Voulait-il donc jouir d'un portrait plus fidèle, du héros dont leur reine a payé les bienfaits? Voulait-il, réprouvant leur fureur criminelle, leur rendre nos yeux satisfaits? Non, mais c'était trop peu de briser son image. Il venait encore, dans leur rage, briser son cercueil outragé. Tel, troublant le désert d'un rugissement sombre, le tigre, en se jouant, cherche à dévorer l'ombre du cadavre qu'il a rongé. Assis près de la Seine, en mes douleurs amères, je me disais, la Seine arrose encore Ivry, et les flots sont passés où, du temps de nos pères, se peignaient les traits de Henri. Nous ne verrons jamais l'image vénérée de roi qu'à la France éplorée enleva sitôt le trépas. En saluant Henri, nous irons bataille, et l'étranger viendra chercher dans nos murailles un héros qu'il n'y verra pas. Ô qu'aurez-vous? Quel bruit naît, s'élève et s'avance? Qui porte ce drapeau, seigneur de nos rois? Dieu, quelle masse au loin semble, en sa marche immense, broyer la terre sous son poids? Répondez, ciel, c'est lui. Je vois sa noble tête. Le peuple, fier de sa conquête, répète en chœur son nom chéri. Ô Amalir, tais-toi dans la publique ivresse. Que seraient tes concerts près des champs d'allégresse de la France au pied de Henri? Par 1000 bras traînés, le lourd colosse roule. Ah, volons! Joignons-nous à ces efforts pieux. Qu'importe si mon bras est perdu dans la foule. Henri me voit du haut des cieux.
Tout un peuple avoue ce bronze à ta mémoire. Ô chevalier, rival en gloire, des Bayards et des Duguay-Clin, de l'amour des Français reçoit la noble preuve. Nous devons ta statue au denier de la veuve, à l'obol de l'orphelin. N'en doutez pas, l'aspect de cette image auguste rendra nos mots moins grands, notre bonheur plus doux. Ô Français, louez Dieu, vous voyez un roi juste, un Français de plus parmi vous. Désormais, dans ses yeux, en volant à la gloire, nous viendrons puiser la victoire. Henri recevra notre foi. Quand on parlera de ses vertus si chères, nos enfants n'iront pas demander à nos pères comment souriait le bon roi. Jeunes amis, dansez autour de cette enceinte. Mêlez vos pas joyeux. Mêlez vos heureux chants. Henri, car sa bonté dans ses traits est empreinte, bénira vos transports touchants. Près des 20 monuments que des tyrans s'élèvent, qu'après de longs siècles achèvent les travaux d'un peuple opprimé. Qu'il est beau, cet terrain où d'un roi tutélaire, la France aime à revoir le geste populaire et le regard accoutumé. Que le fier conquérant de la Perse avilie, là de léguer ses traits à de frêles métaux, menace, dans l'excès de sa vaste folie, d'imposer sa forme à l'Athos. Qu'un pharaon cruel, superbant sa démence, couvre d'un obélisque immense le grand néant de son cercueil. Son nom meurt, et bientôt l'ombre des pyramides, pour l'étranger, perdu dans ces plaines arides, et le seul bienfait de l'orgueil. Un jour, mais repoussons tout présage funeste, si des ans au du sort les coups encore vainqueurs brisaient de notre amour le monument modeste, Henri, tu vivrais dans nos cœurs. Cependant que du Nil les montagnes altières, cachant sans royale poussière, du mon inutile fardeau, du temps et de la mort attestent le passage, et ne sont déjà plus, à l'œil ému du sage, que la ruine d'un tombeau.